Na gotigara ime y'Ekaunti ya Nyamira naende ase okoboria kw'ogokonywa nigo bono amatuko amake magega y'omo MCA bwe ward ya Township ime y'Ekaunti y'Omosike Duke Masira kobwatoka eng'ombe gochia ase omoboraka oyomo nigo bono naende eamate eyio yanyarire koboria enyare gosirwa. Eamate eyio nigo gose nigo omoboraka oyio are oyo omorugi bwo Omorundia ebodaboda oyomo korwa ase chinsemo echio oyonyarete gosiria obogima bwaye naboigo gotiga abana bagoetera emechando emenge. Nigo bono boigo baborie banyare gokonywa ase okoagacherwa enyomba erio batige gotwerwa naboigo abana banyare konyora nonye nendagera. Ase amarieta ao nkorokwa Wilson Mogire Oyugi. Igo onde oyomo ase efamiri eye ya Mwamagari, ekenyoro Nyansaga, Bomanyanya sub-location. Bonsi otigarete iga atigete abana babere na omong'ina. Ase igo efamiri eye tebwati kende, nabo ebwate obokong'u obonene. Igo otware. Igo onde omong'ina o Samson, aiga noka. Omwana one nabwate omonene, naende omoke ase abamura, ontigire igoro. Buna antigire ontigire na omochando omokong'u, karenge ororo narenge buna omonto ogonsira, na inche natwara oboremu, ng'a ning'endererete gaki koba na omwana one. Timbwati ande ndabatebi igo ndabatebi ng'a gaki eserekari motokonye. Ase amarieta aye korokwa Christine Omokundari. Gakonyana gakosira, obokong'u obo nimbwate obonge, egento nare kobasaba, ninsomete ki morakonye nyore egasi, ase ogwancha kwabo onde oranche esokia ambwatisi, nyore egasi, nkonyere abana ase eng'encho nonye na enyomba timbwati. Indoserie abana enyomba rende na kobasomia. Mware gwancha morwanere omwana oria, momorigerie kebarua kende, akonye abana. Ekero anyorire egasi eyio, angororokerie egesaku eke, ng'inyore ng'a narorire andwane. Bono ngotebia Timotheo Masira ng'a mbuya mono ase ogokonya tokonyete gocha iga iga, naende agenderere gokonya abande, igo twamoganeirie amaya, naende tore nyuma yaye, ntonyare komosira naende engaki araganie ogosira, nabo toranyare komosira ekiagera twakire ng'a mbuya mono natokonyete ogokonya okonene, naende ntobwate oboremeru kobaranche gotokonya nabo bagotokonya. Nonya nenyomba moroche ekanyomba twabegete aiga nagasinini mono, ngagoisana abana na nonya nese omong'ina omong'ina oyo atiga ase akobera. Ase amarieta angoruku Josephine kwamboka ndemo, ekenyoro ekio mbomanyete Nyasae. Nigo tori na amayanda amanene sana, ase ogosaba kwane nare gosaba ase abarai baito baria bare getii, na omogabana oito amosia ribu ase ogwancha kwaye, atokonye enka eye ase eng'encho omobaraka oyo otigirwe, otigirwe na abana abake sana, omwana ore playgroup, oyonde ore pp1. Eke nekeranya ekeroro, ekonyarekana ekero omoibori oyomo agosira, omwana omoibori oyomo otigara, oywo otanye otari otanyare koo korenda abana aba mpaka kaa basuke. Ningosaba abarai baito ase omoyo omoyo bwa ogwancha omosike Steve Mogaka, Jerusa Momanyi, motokonye gaki motobwatisie, moko mo gose egesaku eke ngechi kogororoka, toinyore na Andrew oito omoyo aria.